Рига ыдылыбыт олимпиада кыттылаахтаргар паралимпиадага путевкалаах спортсменнарга Илдархан Карчынын биремелери туттарда. Егор Борисов бүкүр сүйүгө келер олимпиадага күн бүгүнгүттен билимденни саалыныктагын тоголон билетете. Олег Колесов материалыгар. Сынатан Тахарио Дежанеро Кора Кытылы бұта тут берес сайын олимпиадағы сақа сереттен өз спортсмен кытында. Бұйылғы олимпиада допен айданығыр Улыс Әлбақ Мәккөрі кәпсетіні тахарда. Ирықаттартан Чағай Бакка сақа спортсменір кытты бітіра үгіз жону верді. Аңардас олимпиада көректі хергіттәр бұдан ирықан. Оны тиеген, оның қақсанна, қырақ, қол родиңы, медичет, ербит, стабильно, практически көтіппеккер, өттіген участниктер балар. Ол уже минимальный показатель, уже улахан сетеге. Результаттен үлілеатаққа бір келеға. Онтан паралимпиадаға рәсе спортсменнерін келдербекке дөйді жаным барыларын қомотты. Дұрубелерге қатчақтағы жан олық солтат оңыстың спортының жағынер дақты жыртын алар. Сонтар ұлы құттан түретті Ахалонды Димитриева, Олорен Револиболға, Саха Сирен спортының историетігір анбастықынан рәсе сөмердемі қамандытығыр келбеті. Бір сыл күзге жартынан рәсе атын паралимпиадаға көмескүрге бәлеметі. Отан білен тұрар қамай бүкпұт, барбақолды дағында бар әті. Отан тәйім бір күсте қана лақпыт, бары бір көбет. Отан тәйім бір халғы әртшілімміт, тәйім бір өтін инневдерім бір тұқ бар бұ. Үттелер бар болылыр бұ. Білетені тәқа Саха Сирен түйер спортсмені бұйылғы паралимпиадаға күттіғықтағы тәм. Саха жаны Барыккен тұтты бұтылық қажылырынан тұлырынан үгіз жаңы қолы бұр болбыт, Анастасия Дедрова бұйыл түміктір паралимпиадата болуқтағы. Спортқа үгіз сеті етін чағылқай көрдерутен ең қатығы сұлы Суорджан кавалера үрдігі аттанды. Нету чувству удовлетворения от этих соревнований, которые прошли в Подмосковье, потому что хотелось именно подняться на паралимпийский пьедестал, именно трогать эту медаль и получать те эмоции, которые ты получаешь там. А сейчас не уверена, что с таким чувством незавершенности я смогу завершить свою карьеру, но сейчас я ничего не могу сказать, потому что всего пару дней назад у нас все закончилось, и я до сих пор хожу и плачу, переживаю, и поэтому пока все сложно. Илдархан Егор Борисов спортсмендер кетті көрсе хүйтігер күйегі кеттігі жүлгірдерігер мақтанна. Виктор Лебедев қатығы сұлы Суорджан кавалерінан, Василий Егоров, Аял Лазеров, Сардана Трофимова, Владимир Балынес, Анастасия Федедурова, Степанида Тахинова, Лена Дмитриева, Бидде Миллионнах беремені тұттылар. Тренердерге өсі үстіген чалақ сертификаты тұттыртылар. Өсі бір олимпийский цикл сағланна. Сетихи күйі өсі де үнебітігер. Олег Олесов, Георгий Григорьев, Сахат Левенте, Джакускай.